Or, voici l'hiver de notre déplaisir, changé en glorieux été par ce soleil d'York. Et tous les nuages qui menaçaient notre maison, ensevelis au sein profond de l'océan. Voici nos fronts, parés de couronnes triomphales, nos armes ébréchées suspendues en trophées, nos austères alarmes changées en guerre en contre. Guerre lugubre, masque à dérider ton front. Et désormais, au lieu de chevaucher les coursiers harnachés pour effrayer l'âme des ennemis timorés, il fait le lest et le cabri dans le boudoir d'une dame au son lascif et langoureux d'un luth. Mais moi, qui ne suis pas formé pour ces folâtres jeux, ni fait pour courtiser un amoureux miroir, moi, je suis marqué au sceau de la rudesse, n'est pas la majesté de l'amour pour m'aller pavaner devant une impudique nymphe minaudière. Moi, qui suis tronqué de nobles proportions, floué d'attrait par une trompeuse nature, difforme, inachevé, dépêché avant terme dans ce monde haletant, à peine à moitié fait, si boiteux et si laid que les chiens aboient quand je les croise en claudiquant. Eh bien moi, en ce temps de paix, alangui à la voix de Fosset, je n'ai d'autre plaisir pour passer le temps que d'épier mon ombre au soleil et de fredonner des variations sur ma propre difformité. Et donc si je ne puis être l'amant qui charmera ces jours si beaux parleurs, je suis déterminé à être un scélérat et à haïr les frivoles plaisirs de ces jours. J'ai tramé des intrigues, de perfides prologues, grâce à des prophéties d'ivrognes, des libelles et des rêves, pour dresser mon frère Clarence et le roi en haine mortelle l'un contre l'autre. Si le roi est aussi froid et droit que je suis fourbe, rusé et traître, aujourd'hui même Clarence sera bouclé, d'après une prophétie qui dit que la lettre G des héritiers d'Édouard sera le meurtrier. Oh, j'ai pensé au fond de mon âme. Voici Clarence qui vient. Bonjour mon frère. Ah, que signifie cette escorte en armes qui accompagne votre grâce? Sa Majesté, soucieuse de la sécurité de ma personne, a désigné ce cortège pour me conduire à la tour. Pour quelle raison? Parce que l'un de mes prénoms est Georges. Hélas, monseigneur, la faute n'est pas vôtre. Il devrait pour cela écouer vos parrains. Peut-être Sa Majesté a-t-elle l'intention de vous faire rebaptiser à la tour. Que se passe-t-il, Clarence? Puis-je savoir? Oui, Richard, quand je le saurai moi-même. Car je proteste que je ne sais pas encore. À ce que j'apprends, il interroge les prophéties et les rêves. À l'alphabet, il arrache la lettre G. Il prétend qu'un sorcier lui a prédit que par G, sa lignée serait déshéritée. Comme mon prénom Georges commence par un G, il s'ensuit dans sa pensée que je suis celui-là. Voilà ce que j'apprends, le genre de fantaisie qui ont conduit son Altesse à m'écrouer aujourd'hui. Voilà ce qui arrive quand des hommes sont gouvernés par des femmes. Ce n'est pas le roi qui vous envoie à la tour, c'est Lady Grey, sa femme, c'est elle, Clarence, qui le façonne et l'entraîne à cette extrémité. N'est-ce pas elle et ce digne citoyen, Anthony Woodville, son frère, qui ont fait envoyer Lord Hastings à la tour, d'où il est aujourd'hui même délivré. Nous ne sommes pas en sûreté, Clarence. Nous ne sommes pas en sûreté. Par le ciel, je crois que personne n'est en sécurité. Hormis la parenté de la reine, ou des messagers nocturnes qui font la navette entre le roi et Mr. Shore. Mais n'avez-vous pas appris quel humble, suppliant a été Lord Hastings pour obtenir sa grâce?
C'est en implorant humblement sa déité que Milord Chambellan a gagné sa liberté. Je vais vous dire, je crois qu'il nous faudra, pour gagner les faveurs du roi, être de ses gens et porter sa livrée. La jalouse veuve fripée, elle, depuis que le roi les a fait adouber gentes dames, sont de puissantes commères dans notre monarchie. Hélas, nous sommes les serviles sujets de la reine et devons obéir. Frère, je vais aller trouver le roi. Quelles que soient les faveurs que tu me demanderas, fût d'appeler sœur la veuve du roi Édouard, je l'accomplirai pour te libérer. En attendant, cette profonde disgrâce, votre frère, me touche plus profondément que tu ne l'imagines. Je sais qu'elle nous déplaît à tous deux. Allez, ton emprisonnement ne sera pas long. Je te délivrerai ou me livrerai à ta place. En attendant, prends patience. Il le faut bien. Allez, adieu. Va. Simple, naïve Clarence, je t'aime tant que je veux d'ici peu envoyer ton âme au ciel. Enfin, si le ciel veut bien recevoir ce présent de ma main. Et qui vient là, Lord Hastings, nouvellement libéré. Bonjour à mon gracieux seigneur. Bonjour de même à mon bon seigneur Chambellan. Vous êtes le bienvenu à l'air libre. Comment votre seigneurie est-elle supporté l'emprisonnement? Avec patience, noble seigneur, comme il sied aux prisonniers. Mais je vivrai assez pour payer de merci ceux qui furent la cause de mon emprisonnement. Sans doute, sans doute. Et Clarence aussi, car ceux qui furent vos ennemis sont les siens et ont prévalu sur lui comme sur vous. C'est grand dommage que les aigles soient mis en cage quand Milans et Bus chassent leur proie en toute liberté. Quelle nouvelle au dehors? Aussi mauvaise que les nouvelles d'ici, le roi est malade, faible, mélancolique, ses médecins sont très inquiets pour lui. Ah, voilà par Saint Paul une fort mauvaise nouvelle. Il a longtemps suivi un régime néfaste et a bien trop dissipé sa royale personne. Où est-il? Dans son lit? Oui. Allez au devant, je vous suis. Il ne peut pas vivre, j'espère. Il ne doit pas mourir avant que Georges ne soit expédié au ciel en train de poste. Entrons exciter davantage sa haine contre Clarence par des mensonges cuirassés d'arguments de poids. Si je n'échoue pas dans mon profond dessein, Clarence n'a pas un jour de plus à vivre. Cela fait que Dieu prenne le roi dans sa miséricorde et me laisse le monde pour m'y activer, car après, j'épouserai la plus jeune fille des Warwick. Qu'importe que j'ai tué son mari et son père. La façon la plus prompte de réparer mes torts est de devenir son mari et son père. Ce que je ferai moins par amour que dans un autre but étroitement secret auquel je parviendrai en l'épousant. Et voilà que je cours au marché en avant de mon cheval. Clarence respire encore. Le roi vit et règne encore. Je ne compterai mes gains que quand ils seront morts. Déposez votre fardeau d'honneur. S'il est vrai que l'honneur peut être enseveli dans un cercueil, cependant qu'endeuillée je lamente la chute prématurée du vertueux Lancastre. Pauvre effigie glacée d'un Savoie, cendre blême de la maison de Lancastre, reste exempt de ce sang royal. Qu'il me soit permis d'invoquer ton fantôme et de l'inviter à entendre les lamentations de la pauvre Anne, femme de ton Édouard, ton fils assassiné, poignardé par la même qui te fit ses blessures. Voici que sur ces plaies qui laissèrent échapper ta vie, je verse le baume impuissant de mes pauvres yeux. Oh
exécré qui nous rend misérables par ta mort, s'abatte un sort plus terrible que je n'en peux souhaiter, aux serpents, aux araignées, aux crapauds, et à toutes les créatures rampantes et venimeuses qui sont en vie. Si jamais il a un enfant, que ce soit un avorton, un monstre mis au jour avant terme, dont l'aspect hideux est contre nature, brisera son espoir et effraiera sa mère, et qu'il soit l'héritier de sa monstruosité. Si jamais il prend femme, qu'elle soit rendue plus malheureuse par sa mort, que je ne le suis par mon jeune Seigneur et par toi. Allons maintenant vers Chertsey, pour y enterrer le saint fardeau que vous avez emporté de Saint-Paul. Et chaque fois que vous serez fatigué par son poids, reposez-vous, pendant que je lamenterai la dépouille du roi Henri. Arrêtez, vous qui portez ce cadavre, et posez-le à terre. Quel noir sorcier conjure ce démon pour entraver des actes pieux et charitables. Prêtre, déposez ce cadavre, ou par Saint-Paul, je fais un cadavre de qui désobéit. Reculez, monseigneur, et laissez passer le cercueil. Attends! Lève ta main, bourre ma poitrine, ou par sa mort, je t'envoie à mes pieds et t'écrase gueule pour ta témérité. Vous tremblez? Vous avez tous peur? Hélas, je ne vous blâme pas car vous êtes mortels. Et des yeux mortels ne peuvent endurer la vue du diable. Arrière, toi, terrible ministre de l'enfer. Tu n'avais pu voir que sur son corps mortel. Son âme, tu ne peux pas la voir. Si va-t'en. Monsieur Absinthe, par charité, moi de hargne. Abject démon. Pour l'amour de Dieu, va-t'en et ne nous trouble pas. Car de la terreur reçue a fait ton enfer. Tu l'as rempli de cris imprécatoires et de clameurs profondes. Si tu prends plaisir à voir tes odieux forfaits, contemple cet emblème de débaucherie. Oh, gentilhomme, voyez les blessures d'Henri, ouvrent leur bouche glacée et celle de nouveau. Rougis, toi, masse d'infecte difformité, car c'est ta présence qui fait jaillir ce sang de ces veines vides et froides où ne s'en habite plus. Ton action inhumaine et contre nature provoque ce déluge vraiment contre nature. Oh Dieu qui fit ce sang venge sa mort. Ô terre qui boit ce sang venge sa mort. Ciel de ta foudre frappe le meurtrier mort. Ô terre ouvre-toi toute grande et dévore le vivant, comme tu avales le sang de ce bon roi que son bras gouverné par l'enfer a massacré. Madame, vous ne connaissez pas les règles de la charité, qui rendent le bien pour le mal et les bénédictions pour les malédictions. Scélérat, tu ne connais ni loi humaine ni loi divine. Il n'est pas de bête si féroce qu'elle ne connaisse quelque pitié. Je n'en connais aucune et donc je ne suis pas une bête. Oh, prodige, quand les démons disent la vérité. Plus grand prodige encore quand les anges sont si furieux. Daigne, divine perfection de la femme, de ces crimes supposés me permettre par le menu de me disculper. Daigne, maligne affection d'homme, de ces crimes connus me permettre par le menu d'accuser ta maudite personne. Beauté que la langue ne peut décrire, laisse-moi le patient loisir de m'excuser. Idère que le cœur ne peut concevoir. Tu ne peux trouver d'autre véritable excuse que de te perdre. Par ce désespoir, je m'accuserai. Par ce désespoir, tu t'accuseras, en vengeant dignement sur toi-même les indignes meurtres commis sur d'autres. Supposons que je ne les ai pas tués. Autant dire qu'ils n'ont pas succombé, mais morts ils sont, esclaves diaboliques, et par toi. Je n'ai pas tué votre mari. Alors il est encore en vie. Non, il est mort assassiné par la main d'Édouard. Par ton infecte gorge, tu mens. La reine Margaret a vu ton glaive meurtrier tout fumant de son sang, et tu l'as cliné contre sa poitrine. Si tes frères en avaient détourné la pointe. J'étais provoqué par leur langue calomnieuse, qui rejetait leurs crimes sur mes épaules innocentes. Tu étais provoqué par ton esprit sanguinaire, qui n'a jamais rêvé que de boucherie. N'as-tu pas tué ce roi? Je te l'accorde, oui. Tu me l'accordes. Pour que pique. Je m'accorde que tu sois damné pour cet acte criminel. Il était doux, tendre, vertueux. Tant mieux pour le roi du ciel qui le garde. Il est au ciel où tu n'iras jamais. Il me remercie d'avoir aidé à l'y envoyer, car il était plus fait pour ce lieu-là que pour la terre. Et toi, tu n'es pas fait pour d'autres dieux que l'enfer. Si. Un autre encore. Si vous voulez bien me l'entendre nommer. Quelques cachots.
votre chambre à coucher. Et l'insomnie s'abat sur la chambre où tu couches! Je le sais, mais je le ferai, madame, jusqu'à ce que je couche avec vous. Je l'espère. Je le sais. Mais tous, les Diane, laissons cette âpre joute de nos esprits et suivons une méthode un peu plus calme. La cause de la mort prématurée d'Henri-Édouard Plantagenet n'était pas aussi blâmable que le meurtrier. C'est toi qui en fus la cause et l'exécutant exécré! C'est votre beauté qui fut la cause de cet effet. Cette beauté qui me hantait dans mon sommeil et me poussait à entreprendre la mort du monde entier pour pouvoir vivre une heure seulement sur votre sein charmant. Si je croyais cela, assassin! Ces ongles arracheraient cette beauté de mes joues. Ses yeux ne souffriraient pas le saccage d'une telle beauté. Vous ne pourriez la flétrir, moi présent. Comme le monde entier est réchauffé par le soleil, ainsi le suis-je par elle. Elle est mon jour, ma vie. Une nuit noire obscurcisse ton jour, et la mort ta vie. C'est une querelle vraiment contre nature de se venger de qui t'aime. C'est une querelle juste et raisonnable de se venger de qui a tué mon mari. Madame, celui qui vous a débarrassé de votre mari l'a fait pour vous en donner un meilleur. Un meilleur ne respire pas sur cette terre. Il vit celui qui t'aime plus que lui. Nomme-le. Plantagenet. C'était lui. C'est bien le même nom. Où est-il? Ici. Pourquoi craches-tu sur moi? Je voudrais que ce fût poison mortel pour toi. Jamais poison ne vint d'un lieu si doux. Jamais poison ne dégoûta d'un pluie de crapauds. Hors de ma vue, tu infectes mes yeux. Tes yeux, douce dame, ont infecté les miens. Je voudrais qu'ils fussent des basidiques pour te frapper à mort. Je le voudrais, afin de mourir une fois pour toutes. Car à présent, il me tue d'une vivante mort. Ses yeux, tes yeux, ont tiré des miens des larmes salées et avili leur aspect par des pleurs d'enfant. Ses yeux qui n'avaient jamais versé une larme de remords. Pas même quand mon père, York et Édouard pleurèrent d'entendre évoquer les douloureuses plaintes de Rutland lorsque le noir Clifford lui planta son épée. Ni même quand ton père, ce guerrier comme un enfant, raconta la triste histoire de la mort de mon père et 20 fois s'arrêta pour gémir et pleurer, au point que tous les auditeurs avaient les joues mouillées comme des arbres trempés de pluie. À ces tristes moments, mes yeux ont dédaigné une humble larme, ce que de telles souffrances n'avaient pu leur arracher. Ta beauté l'a fait, et les a inondés de pleurs. Je n'ai jamais sollicité ni ami ni ennemi. Ma langue n'a jamais su apprendre un doux mot caressant. Mais maintenant que ta beauté s'offre en honoraire, mon cœur fier sollicite et presse ma langue de parler. N'enseigne pas un tel dédain à ta lèvre, car as-tu fait pour le baiser, madame, et non pour ce mépris. Et si ton cœur plein de vindicte ne peut pardonner, vois, je te prête cette épée à la pointe acérée. Et s'il te plaît de la dissimuler dans cette poitrine loyale, et d'en laisser échapper l'âme qui t'adore, je l'offre nue à ton cou mortel et implore humblement la mort à genoux. Non, dépêche-toi, car c'est moi qui ai tué le roi Henri, mais c'est ta beauté qui m'y a poussé. Non, n'hésite pas, car c'est moi qui ai poignardé le jeune Édouard, mais c'est ton visage divin qui m'y a provoqué. Enlève cette épée et relève-moi. Lève-toi, imposteur. Bien que je souhaite ta mort, je ne veux pas être ton bourreau. Alors, dis-moi de le faire, et je le ferai. Je te l'ai déjà dit. C'était dans la fureur, redis-le-moi encore. Et cette main qui, par amour pour toi, a tué ton amour. Par amour pour toi, tu auras un amour bien plus véritable. De ces deux morts, tu seras la complice. Je voudrais connaître ton cœur. Il est peint par ma langue. Tous deux sont faux, je le crains. Alors aucun homme ne fut vrai. Alors, rengainez votre épée. Dites que la paix est faite. Ça, tu le sauras plus tard. Puis-je vivre dans l'espérance? Tous les hommes, j'espère, y vivent. Daignez porter cet anneau. Prendre n'est pas donné. Vois, comme cet anneau enserre ton doigt. Ainsi ta poitrine enclôt mon pauvre cœur. Porte-les tous les deux, car tous deux sont à toi. Si ton humble serviteur dévoué peut mendier une faveur à ta gracieuse main, tu assures son bonheur pour toujours. Quelle est-elle? Qu'il vous plaise d'abandonner ce triste devoir, celui qui plus que vous a sujet de conduire ce deuil, et de vous rendre aussitôt à Crosby Place, où lorsque j'aurai solennellement enterré ce noble roi au monastère de Schertzley,
et inonder sa tombe de mes pleurs repentants, je viendrai en toute hâte vous rendre mes devoirs. Pour diverses raisons secrètes, je vous supplie de m'accorder cette grâce. Ce m'est une grande joie de vous voir devenu si pénitent. Dites-moi adieu. C'est plus que vous le méritez. Et puisque vous m'apprenez à vous flatter, imaginez que je vous ai déjà dit adieu. Soulevez le corps. Chez les frères blancs, là, attendez-moi. Femme fut-elle jamais courtisée de cette façon? Femme fut-elle jamais conquise de cette façon? Je l'aurais, mais je ne la garderai pas longtemps. Moi qui ai tué son mari et son père, la prendre au plus fort de sa haine, les larmes dans les yeux, tout près d'elle, le sanglant témoignage de sa haine pour moi. N'avoir aucun ami pour soutenir ma cause, parmi le diable et des regards trompeurs, et pourtant la gagner. Tout un monde contre rien. T'as déjà oublié ce noble prince qu'il y a 3 mois j'ai poignardé dans ma colère à Tewkesbury, un gentilhomme si doux et si vertueux, forgé par une nature prodigue, jeune, vaillant, et à coup sûr vraiment royal. Le monde ne peut offrir son pareil, et elle consent pourtant à abaisser son regard sur moi. Sur moi qui boite et suis si contrefait, sur moi qui ai moissonné le printemps doré de ce doux prince, sur moi qui l'ai fait veuve pour un lit de souffrance, sur moi dont la somme n'égale pas la moitié d'Édouard, sur moi qui boite et suis si contrefait, pour ducher contre un malheureux denier. Je me suis mépris tout ce temps sur ma personne, découvre en moi, je ne sais comment, un homme prodigieusement beau. Je veux faire la dépense d'un miroir pour étudier les modes qui embelliront mon corps. Puisque je suis rentré en grâce avec moi-même, je ferai quelques menus frais pour m'y maintenir. Mais en attendant, je vais aller flanquer ce gaillard dans sa tombe et retourner gémir auprès de mon amour. Resplendis, beau soleil, en attendant que j'achète un miroir, que je puisse en marchant mon ombre apercevoir. Patience, madame. N'importe que sa majesté ne retrouve bientôt sa santé coutumée. L'angoisse de la son âge. S'il mourait... Aussi, pour l'amour de Dieu, gardez bon espoir. Et conforter sa grâce par des regards vifs, c'est joyeux. S'il mourait, que m'arriverait-il? Nul autre malheur que la perte d'un tel seigneur. La perte d'un tel seigneur contient tous les malheurs. Le ciel vous a béni d'un excellent fils pour être votre réconfort quand lui ne sera plus. Il est jeune, et sa minorité est placée sous la tutelle de Richard. Un homme qui ne nous aime pas. Ni moi, ni aucun de vous. C'est donc conclu. Il sera protecteur. C'est décidé, pas encore conclu, mais il en sera sûrement ainsi si le roi vient à succomber. Voici venir Lord de Buckingham. Bonjour à votre grâce royale. Avez-vous vu le roi aujourd'hui, monseigneur? Quelle apparence y a-t-il qu'il se rétablisse? Madame, il y a bon espoir. Sa grâce parle avec entrain. Dieu lui accorde la santé. Avez-vous conversé avec lui? Oui, madame. Il désire réconcilier le duc de Gloucester avec vos frères. Et ceci avec monseigneur chambellan. Il les a appelés en sa royale présence. Je voudrais tout avec lui. Et cela sera jamais. Je crains que notre bonheur ne soit à son apogée. Ils me font du tort et je ne souffrirai pas.
Quels sont ceux qui se plaignent au roi que je leur fais grise mine et ne les aime pas? Par Saint Paul, il n'aime sa grâce que médiocrement, ceux qui remplissent ses oreilles de dissension. Parce que je ne sais pas flatter, avoir l'œil avenant, sourire à la face des gens, cajoler, caresser, ramper, pratiquer des courbettes à la française, singer la courtoisie. On me tient pour un ennemi fielleux. Un homme qui ne pense pas à mal, ne peut-il vivre sans que sa franche loyauté ne soit bafouée par de mielleux sournois insignifiants gens foutres? À qui donc dans cette assemblée s'adresse votre grâce? À toi, qui n'as ni honnêteté ni grâce? Quand ai-je fait injure? Quand ai-je fait du tort? À toi, ou à aucun de votre faction. La peste vous prenne tous. Sa grâce royale, que Dieu garde en meilleure santé, ne peut guère respirer un moment que vous ne l'importuniez de vos plaintes imbéciles. Monseigneur de Gloucester, vous vous méprenez. Le roi, de sa propre inclination royale et non à la demande de quiconque, songeant peut-être à votre haine intime, qui dans votre comportement extérieur se manifeste contre mes enfants, mes frères et moi-même, vous fait appeler afin d'apprendre la raison de votre mauvais vouloir, et ce faisant de le supprimer. Je ne saurais dire, le monde est devenu si corrompu que les roitelets viennent piller là où les aigles n'osent pas percher. Depuis que le moindre gueux vous devient gentilhomme, bien des gentilshommes sont traités comme des gueux. Allez, allez, nous connaissons votre pensée, mon frère de Gloucester. Vous jalousez mon élévation et celle de mes amis. Dieu fasse que nous n'ayons jamais besoin de vous. En attendant, Dieu fait que j'ai besoin de vous. Notre frère est emprisonné par vos intrigues. Moi-même en disgrâce, la noblesse tenue en dédain, tandis que chaque jour de hautes promotions sont accordées pour anoblir des gens qui 2 jours auparavant valaient à peine une couronne. Par celui qui du sort heureux dont je me contentais m'a élevé à cette grandeur pleine de soucis, je n'ai jamais excité sa majesté contre le duc de Clarence. Vous pouvez peut-être nier que vous n'avez pas été cause du récent emprisonnement de Lord Hastings. Elle le peut, monseigneur. Elle le peut, Lord Rivers. Et qui ne le sait? Elle peut faire mieux, monsieur, que nier cela. Elle peut vous obtenir de hautes fonctions, et puis nier l'aide de sa main, et attribuer ses honneurs à votre grand mérite. Que ne peut-elle pas par la Vierge Marie? Elle peut, oui, elle peut. Que ne peut-elle pas par la Vierge Marie? Que ne peut-elle pas par la Vierge Marie se marier à un roi, jeune, vaillant, célibataire, et de plus beau garçon? Assurément, votre grand-mère fit plus mauvaise alliance. Monseigneur de Gloucester, j'ai trop longtemps souffert vos brusques remontrances et vos railleries amères. Par le ciel, j'informerai sa majesté des sarcasmes grossiers que j'ai si souvent endurés. Ah, j'aimerais mieux être une fille de ferme qu'une grande reine. Si mon sort est d'être ainsi harcelé, injurié, outragé, oh, je trouve peu de joie à être la reine d'Angleterre. Quoi, vous me menacez de tout dire au roi? Vous dites n'épargnez rien. Ce que j'ai proclamé, je le soutiendrai en présence du roi. J'ose risquer d'être envoyé à la tour. Il est temps de parler, mes bons offices sont tous oubliés. Vous et votre mari Grey conspiriez pour la maison de Lancastre, tandis que Clarence a combattu aux côtés d'Édouard pour la couronne, et pour tout salaire, pauvre seigneur, il est bouclé. Je suis trop enfant, trop innocent pour ce monde. Monseigneur de Gloucester, en ces temps troublés que vous invoquez pour nous déclarer ennemis, nous suivions notre Seigneur, notre roi souverain. Nous vous suivrions de même si vous étiez notre roi. Si je l'étais, plutôt être un colporteur. Monseigneur, puisque vous supposez que vous connaîtriez peu de joie et droit de ce pays, vous pouvez supposer que j'en connais tout aussi peu, moi qui en suis la reine. Écoutez-moi, pirate querelleur, qui vous déchirez pour le partage de ce que vous m'avez pillé. Lequel d'entre vous ne tremble pas en me voyant? Si devant votre reine vous ne vous courbez plus comme des sujets, du moins comme des rebelles, vous frémissez devant celle que vous avez déposée. Oh, tendre aux scélérats ne te retourne pas. Que viens-tu faire devant mes yeux, une de sorcière ridée? Redire seulement ce que tu as défait. Cela, je le ferai avant de te laisser partir. As-tu pas été banni sous peine de mort? Oui, mais je trouve plus de bannissement que la mort ne peut m'en laisser si je reste. Tu me dois un mari et un fils, et toi un royaume, et vous tous allégeance. Tout ce chagrin que j'éprouve vous est dû, et tous ces plaisirs que vous m'usurpez me sont dus. La malédiction que mon noble père lança sur toi
lorsque tu couronnas de papier son front guerrier, et par tes sarcasmes fis couler de ses yeux des torrents, et que pour les sécher, tu donnas au duc un chiffon trempé dans le sang innocent du tendre Rutland. Les malédictions qu'alors, dans l'amertume de son âme, il proféra, les voilà toutes retombées sur toi. C'est par Dieu, non par nous, que ton acte sanguinaire fut châtié. Ainsi Dieu est juste et venge l'innocent. Oh, égorger cet enfant fut l'acte le plus noir, le plus pitoyable qu'on ait jamais connu. Les tyrans même pleuraient quand il fut raconté. Pas un homme qui n'en prophétisât le châtiment. Nos Samberland, à leur présent, pleuraient de voir ce drame. Quoi? Mais vous étiez tous là à vous montrer les dents avant mon arrivée, prêts à vous empoigner l'un l'autre à la gorge. Et maintenant vous tournez tous votre haine contre moi? La terrible malédiction d'York a-t-elle tant prévalu auprès du ciel que la mort d'Henri, la mort de mon gracieux Édouard, la perte de leur royaume, mon triste bannissement, et que tout cela rachète à peine ce stupide marmot? Oh, si les malédictions peuvent percer les nuages et pénétrer le ciel, alors, nuage inerte, livrez le passage à ma malédiction fulgurante. Qu'à défaut de la guerre, votre roi périsse par la débauche, comme le nôtre a péri par le meurtre pour qu'il soit roi. Que ton fils Édouard, aujourd'hui prince de Galles, pour mon fils Édouard qui était prince de Galles, meurt dans sa jeunesse par la même violence prématurée. Toi-même, qui est reine, pour moi qui fus reine, survie à ta gloire. Misérable comme moi, puisses-tu vivre longtemps pour pleurer la mort de tes enfants et voir une autre comme je te vois aujourd'hui, revêtue de tes droits, comme tu te parles des miens. Que tes jours heureux meurent longtemps, avant ta mort et après des longues heures de détresse. Oh, meurs, meurs n'étant plus ni mère, ni épouse, ni reine d'Angleterre. Rivers, Dorset, vous étiez présent, et toi aussi, Lord Hastings, lorsque mon fils fut poignardé par leur dague sanglante. Oh, je prie Dieu pour qu'aucun de vous ne vive son âge naturel, et que tous soient fauchés par quelque brusque accident. C'est ces conjurations et de sorcières flétries. Tu crois que je vais t'épargner? Reste, chien, car tu vas m'entendre. Si le ciel tient en réserve un fléau terrible qui surpasse en tout ce que je peux te souhaiter, oh, qu'il le garde, jusqu'à ce que tes péchés soient mûrs, et alors qu'il précipite son indignation sur toi qui trouble la paix de ce pauvre monde, et que le ver de la conscience ronge toujours ton âme. Tant que tu vivras, soupçonne tes amis d'être des traîtres, et prends les pires traîtres pour tes plus chers amis. Que jamais le sommeil ne ferme cet œil assassin, à moins qu'un rêve torturant ne vienne t'épouvanter d'un enfer d'affreux démons. Créature de grue, avortant, pauvre fouesseur, toi qui fus marqué à la naissance comme esclave de la nature et fils de l'enfer, toi, maîtrissure des entrailles de ta mère, affligée, toi rejeton, exécré d'Iran de ton père, toi agonie de l'honneur, toi détesté. Margaret! Richard! Hé! Hey. Je ne t'appelle pas! Je te demande pardon, car j'ai bien cru que tu m'avais appelé de tous ces noms fielleux. Oui, mais je n'attendais pas de réponse. Laisse-moi conclure ma malédiction. C'est ce que j'ai fait. Elle se termine par Margaret. Ainsi, vous avez exhalé votre malédiction contre vous-même. Pauvre reine peinte, reine effigie de ma fortune. Pourquoi jeter des mots sucrés sur cette araignée boursouflée, dont la toile mortelle t'empiège de toutes parts? Mais folle, utilise-là le couteau qui te tuera. Un jour viendra où tu seras heureuse que je sois là pour t'aider à maudire ce venimeux crapaud. Cesse des conjurations maléfiques, fausse prophétesse. Attention. Silence. Honte infâme sur vous.
Vous auriez ce que vous méritez si l'on vous apprenait vos devoirs. J'aurai ce que je mérite si tous vous me rendez vos devoirs. Apprenez-moi à être votre reine et vous apprenez à être mes sujets. Donnez-moi ce que je mérite et vous-même apprenez vos devoirs. Ne disputez pas avec elle. Elle est folle. Ah. Ôtez-moi. Ôtez-moi mon sommeil. Mon fils, maintenant dans l'ombre de la mort, dont les rayons éclatants furent enclos d'éternelles ténèbres par ton ombre cou. Silence, silence. Vautère! Chut! Vautère est maintenant bâti dans notre nid. Oh Dieu qui voit cela ne souffre pas cela, conquise par le sang, qu'elle soit perdue de même. Silence. Par pudeur, sinon par charité. Repassez, Buckingham. J'embrasserai ta main en guise, en signe d'alliance et d'amitié envers toi. Que le succès t'accompagne, toi et ta noble maison. Tes vêtements ne sont pas tachés de notre sang. Tu n'es pas sous l'emprise de ma malédiction. Mais ni personne ici. Les malédictions ne passent jamais les lèvres de ceux qui les exhalent dans l'air. Oui, mais je refuse de croire qu'elle ne monte pas ici, y réveiller la douce pédammente de Dieu. Oh, Buckingham, prends garde à ce chien-là. Quand il flatte, c'est pour vous mordre. Et quand il mord, sa dent venimeuse infecte mortellement. N'aie pas à lui, garde-toi de lui. Péché mort et enfer sur lui a posé leur marque. Et tous leurs ministres l'escortent. Que dit-elle, monseigneur de Buckingham? Rien dont je ne me soucie, mon noble seigneur. Quoi? Tu méprises mes bienveillants conseils et flattes le diable contre qui je t'avertis? Mais rappelle-toi ceci, le jour où il brisera ton cœur de chagrin, alors tu diras, la pauvre Margaret était une prophétesse. Vivez chacun de vous pour être les sujets de sa reine, et lui la vôtre, et tous de celle de Dieu. Mes cheveux se dressent d'entendre ces malédictions. Les miens aussi. Je m'étonne qu'elle soit en liberté. Par la Sainte Mère de Dieu, elle a souffert trop de tort. Et pour ma part, je me repens de ce que je lui ai fait. Je ne lui ai jamais fait mal que je sache. Pourtant, de ce mal, vous avez tout le profit. J'ai été trop chaud à faire du bien et qui est trop froid pour se le rappeler maintenant. Quant à Clarence, le voilà bien payé. On l'a mis à engraisser dans une porcherie. Que Dieu pardonne à ceux qui en sont la cause. Oh, très vertueuse et chrétienne conclusion que de prier pour ceux qui nous ont fait tort. C'est ce que je fais toujours. Tant bien avisé. Car si j'avais maudit cette fois, je me serais maudit moi-même. Vous venez avec moi, mes seigneurs? Nous suivons votre grâce. Je fais le mal et je suis le premier à brailler. Les secrets méfaits que je mets en œuvre, j'en rejette la lourde charge sur d'autres. Clarence, que j'ai moi-même mis à l'ombre, je le pleure devant ces innocentes bécasses, ayant nom Derby, Hastings, Buckingham. Et je leur dis que c'est la reine et ses alliés qui excitent le roi contre le duc mon frère. À présent, il me croit. De ce fait, me pousse à me venger de Rivers, d'Orsay, Grey. Alors je soupire, et citant l'Écriture, je leur dis que Dieu nous enjoint de rendre le bien pour le mal. Et ainsi, j'habille ma scélératesse nue de vieille guenille dépareillée volée au livre sacré. Et j'ai l'air d'un saint au moment même où je joue le plus le diable.